Фестиваль Алтын Майдан 2019 ӕмӕ ансамбль Молодость Беслана-йы тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ рбахуыдтам ансамблы балетмейстер Дудиаты Оледжы. Дӕ изӕр хорз, Олег. Кӕй изӕр, уый хорз. Олег, афтӕ рауад, ӕмӕ Рахизфарсы район студийы бацахста изӕр. Гайддӕр ма нӕм сӕмбӕлдтӕ. Фыццаджыдӕр ма нын фестивалы кой ракӕн. Ну, ацы фестивальмӕ мах цӕуӕм фыццаг хатт. Уже мӕм дыууӕ азы дзурынц, ракӕн, дам, дӕ сывӕллӕтты, дам, сӕ фенӕм, уыдон, дам, уыдон дӕр, дам, феной, иннӕ сывӕллӕтты дӕр куыд кафынц, куыд дарынц сӕхи. Мӕнӕн кӕм фадат нӕ уыди, кӕм нын рӕстӕг нӕ уыди, афтӕ куыддӕр рауади мӕ. Мӕнӕ ацы аз ӕмбырд стӕм, мӕ, зӕгъын, фенӕм, цы дзы и, куыд у. Чи ма дзы бацархайдзӕн йӕ фестивалы? Хъуамӕ дзы бирӕтӕ ӕрбацӕуой Якутия, Башкири, уым Хъырымы уӕттӕ дӕр. Ирыстонӕй цӕуы фондз коллективы. Ну, мага дуне бирӕ дам дзы уыдзӕн адӕм. Егъау фестиваль уыдзӕн. О, о. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дзы алыхуызон номинацитӕ дӕр уыдзӕн. Уыдзӕн дзы бирӕ номинацитӕ дзы и. Хореографи, стили, фольклор, но йеддӕ дӕр ма дзы вӕййы, уымӕ уыдзӕн возрастнойтӕ дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, о, азмӕ гӕсгӕ дӕр дзы уыдзӕн сывӕллӕттӕ дӕр, зӕронд адӕм дӕр дзы уыдзӕн фольклорон кафджытӕ. Куыддӕр афтӕ. Ӕмӕ йер у ансамбль цавӕр кӕфтытӕ ласы? Мах ласӕм хонгӕ кафт, горский, дагестайнаг кафт, Молодость Беслана дӕр нӕм и ахӕм кафт. Стӕй уӕд зарӕгмӕ, Каримов зарӕгмӕ «Девушки Кавказа» кафт, чызджытӕ йӕ кафынц. Мама ахӕм о, рог, рог кафт, куыд ӕй хонынц, рог кафт, рог чызджыты кафт, афтӕ куыддӕр. Уагӕр ма уӕ репертуары та цал кафты и? Нӕ репертуар бирӕ кӕфтытӕ ма сӕвӕрӕм. Рӕстӕгмӕ нын фылдӕр куы уаид, хорз уаид. Уый тыххӕй мӕ бӕрӕгбӕттӕ бирӕ, тынг бирӕ нӕм концерттӕ вӕййы. Районы дӕр, республикӕйы дӕр. Мӕ афтӕ архайӕм, мӕнӕн нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ вӕрӕм нӕ кӕфтытӕ. Ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕ ансамбль фыццаг хатт цӕуы нӕ ахӕм дард балцы? Ну, ахӕм тынг дард ма нӕ зӕгъдзынӕн. Дыууӕ азы мах цӕуӕм Лазаревскимӕ. Уым дӕр уыдыстӕм конкурсты, дыууӕ хатты уже рамбылдтам сызгъӕрин майдантӕ. Фестиваль дзы уыд уым дӕр, нӕ? О, вот. Ма, ну, куыд ӕй зӕгъон, фылдӕр оййас, оййас кӕфтытӕ мах ласӕм фыццаг хатт. Оййас кӕфтытӕ. Мӕ сывӕллӕтты та цал, цал адӕймаджы сты дӕ кафджытӕ, чи цӕуынц Хъырыммӕ? Ӕртӕккӕ чи цӕуы, фадат кӕмӕн и, уыдон сты дӕс лӕппуйы мӕ 16 чызджы. Ир ансамбль у 3 азы мӕнӕ сентябры ӕххӕст кӕны. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстат. Уӕдӕ Лазаревскы фестивалы дӕр рамбылдтат. Дӕхӕдӕг ын цы аргъ кӕныс уӕ куыстӕн, 3 азы куыстӕн? Куыд ӕй зӕгъон, цы аргъ ын кӕнын, мӕн ӕртӕккӕ мӕ ӕртыккаг группӕ дӕр гом кӕнынмӕ хъавӕм, уый тыххӕй нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы. Асмӕ гӕсгӕ дӕр дын дзы сты? О, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм цӕуы. Ацы ансамбль дӕр «Молодость Беслана» куыд рауади, куыд фегуырд. Уыди, ис нӕм, ис мӕм хистӕртӕ, хистӕр ансамбль та хуыйны «Беслан». Мӕнӕн фылдӕрӕй-фылдӕр куы кодтой, уӕд ме рдхордимӕ, кӕимӕ кусӕм, Кочиты Хетӕгимӕ, уымӕн загътон, зӕгъын, давай, зӕгъын, гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр скӕнӕм ансамбль. Мӕ, зӕгъын, схонӕм Молодость Беслана. Мӕ афтӕ райгуырди, мӕ уже 3 азы кафынц уыдон дӕр, мӕ ма, зӕгъын, ноджыдӕр скӕнӕм, иу фӕндзгай азты кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдонимӕ кусдзыстӕм. Уӕдӕ кӕд ансамблы кой дӕр скодтай, дарддӕр цы кӕнинаг стут, уый дӕр, уӕд пъланты, пълӕнтты кой дӕр нын скӕ. Пълӕнттӕ нӕм бирӕ и. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ нӕ фӕсарӕнты дӕр базоной, цӕмӕй сывӕллӕттӕ феной фӕсарӕнтӕ дӕр, цӕмӕй. Дуне феной ма бакӕсой. Фӕндтӕ бирӕ ма фадат куы уӕд фӕндтӕ бирӕ. Ды дӕхӕдӕг сывӕллӕттимӕ кусыс, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ рагӕй, нӕ? Фӕлӕ Аланы академион, паддзахадон академион ансамблы дӕр кафыдтӕ, хӕрзӕрӕджы уыцы куыст ныууагътай, цӕмӕ гӕсгӕ? Пенсия ацыдтӕн. Пенсия ацыдтӕн. Афтӕ ӕнцонӕй, нӕ? О, мӕ фаг нӕу, фаг у. Уже тынг бирӕ фӕсивӕд дзы, хорз фӕсивӕд дзӕбӕх кафынц мӕ уыдонӕн дӕр хъуамӕ фӕндаг раттӕм, хъуамӕ уыдон дӕр кафой. Ӕз та сын цӕттӕ кӕндзынӕн мӕнӕ гыццыл фӕсивӕд. Бамбӕрста йӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕдимӕ дӕ кусын кӕй фӕнды. Уӕдӕ. Хорз, уӕдӕ уӕд ногӕй ма нын цыбырӕй зӕгъ, уӕ репертуары цавӕр кӕфтытӕ и, ӕмткӕй райсгӕйӕ? Нӕ репертуары ирон кӕфттӕ, кӕсгон кӕфттӕ, адыгейаг кӕфттӕ, дагестайнаг кӕфттӕ, мӕнӕ зӕгъын, вальс дӕр сывӕрӕм, мӕнӕ ирон вальс кӕй хонынц, ахӕм кафт дӕр сывӕрынмӕ хъавӕм, армайнаг кафт. Цыдӕриддӕр нӕм и, чидӕриддӕр нӕм цӕры мӕнӕ Ирыстоны, уыдоны, зӕгъын, цӕмӕй ма ферох кӕнӕм кӕфттӕ кафын. Ӕмӕ йӕ Хъырыммӕ та фестивальмӕ цавӕр фӕндонимӕ, фӕндтимӕ цӕут? Ӕнӕмӕнг рамбулын дӕр фӕнды, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ адӕймаг куы цӕуа нӕ ахӕм фӕндонӕй, уӕд цӕмӕ цӕуыс? Уӕдӕ сывӕллӕттӕ дӕр дзы баулӕфдзысты денджызы был? Уӕдӕ, ахӕм дӕр дзы улӕфӕн дӕр дзы уыдзӕн, куыд фӕзӕгъынц, уыдзӕн дӕр ма сӕ бӕрӕгбон, Сабантуй кӕй хонынц, уый. Ахӕм бӕрӕгбон дӕр ма дзы уыдзӕн. Уӕдӕ культурӕйӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ фендзысты сывӕллӕттӕ, ӕнӕмӕнг. Рӕсугъд фӕндтӕ вӕрут уӕ размӕ, Олег, ӕмӕ дӕ къухы бафтӕнт ансамбль та йӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ йын мах дӕр куыд хъусӕм, ӕмӕ та дӕ ногӕй-иу куыд фӕхонӕм ацы студимӕ. Бузныг, бузныг.